Praise the Lord. Ay ayaten nga kakabsat. Ikapkablao ko manin karagayo tinapatay ko nga nagan ni Apo tayo Hesus Kristo. Naimbag agsapa narangay naragsak nga panagbiag. Ayaten nga kakabsat iti narik na tayo manin iti daytoy nga agsapa kang runaan na iti salon at tayo nga nabigatan gapo iti nakaad-adu nga benesyon iti Apo iti panagbiag tumunggal may sa kada tayo kakabsat. So wadaak manin itat ditoy likodan iti balay nga mangkit-kita mangbisbisita dagitay mulmula nga isu nga bungay dagiti kararag tayo kakabsat ken gagayem. So dadanon manen iti dandanin pa nakaharvest dagitoy nga mulmula nga pagay. So agyamyaman tayo ken ni Apo Dios tanaharvest pay dagitay mulmula tayon nga mais. Ket dapay met dagitay madamang agri-prepare kastamet nga adameten dagitay naka lakalakon kadagitay mulmula da. Ya so agyamyaman tayo na kini Apo Dios kakabsat. Gapo kadagiti han nga agsarday nga parabor iti Apo. Ken iti kapintas iti panawon kakabsat. So nga awan iti lapud na dagitay mulmula tayo nga pagay. Ya. Awan iti ang angin na nga napig sa unay. Awan met iti tudtudo na nga napig sa unay ket iso nga napintas iti inda pa nagdawa dagitoy pagpagay tayo ditoy Isabela. Ilagan Isabela. So iti nga gundaway kakabsat. Yaman tayo kini Apo Dios ta iti bendisyon na kanayon nga marikrik na tayo. Kanayon nga itid na dagitay daw-dawat tayo kakabsat. Nakit ti agkamang ken agkamapalik tayo. Awaten tayo ni Apo Dios. Akas manubot iti biag tayo. So dayta ti kadakkalan nga mana tayo. Kang runana iti salon at nga kanayon iti biag tayo. Salon at iti bagi tayo. Salon at ti pamati tayo. Ken ni Apo Dios. Ya, dayta iti kapatgan iti biag tumunggal may sa kada tayo kakabsat. So yaman tayo kini Apo Dios kadagita nga bendisyon iti Apo. Anuan tayo dagiti aduunay nga kinabaknang ti daytoy nga lubong awan met ti salon at mo kakabsat kini gayem. So napintas iti addaan iti adu nga kinabaknang. No lakit di sika iti mangi-manage dayta nga kinabaklang mo hanga iti kwarta iti mangi-manage mangisurukin ka masapul nga sikat ti mang monitor tapno kasta napintas iti turungan dayta nga kinabaklang aramatem makatulong kadagiti tattao nga awanan iti adu nga kinabaklang. Dagitay kakabsat nga marigrigatan dagita iti pakaypayan na tumulong ka kadagitay kakabsat nga kasapulan. So adumat dagiti kakabsat nga kasapulan dayta iti aramidem dayta adakin ka nga kinabaknang ay ayaten kakabsat aramatem nga pakaydayawan iti Apo. Dayta ti kang runaan na no datirik na mga tumulong kadagitay church nga pagdaydayawan tumulong kakabsat ken gayem tapno kasta dakdakkel iti panakay karitayo nga mapan ijay gloria nga awan ingana. So dayta iti bilin iti Apo. Ya, sika ket tumulong ka kadagitay pada nga marigrigat. So yaman tay kini Apo Dios kadagita nga sursuro ket paka atendaran ken pakababalawan iti baysa nga tao. So dagita nga sursuro ket mangted iti adal, mangted iti ragsak iti tumunggal may sa kada tayo sa dayta kakabsat kini gayem. Nagimbag iti agserbi ti Apo kadagiti nga lubong ket 100% ka ditoy 100% kapay ijay langit ay kukamon kakabsat ken gayem. So yaman tayo manen ti kinaimbag iti Apo kakabsat gapo kadagiti
nakaadong ako nak nga bendisyon iti Apo. So gamyaman ak maneng kakabsat iti daytoy nga agsapa ti Apo ti kan kanayon kadi nga mang bendisyon. Ken tumulong kada kayo amin ti daytoy nga agsapa Luzon, Visayas, in Mindanao. Ti Apo ti kan kanayon nga mang salukob ken mga iwan kada kayo amin kakabsat. God bless us all kada kayo amin. Praise God. Hallelujah.